the Thai Silk Fashion Show for the 14th celebration of silk. "การจัดงานครั้งนี้ยังเป็นเวทีสำคัญในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะในพิธีเปิดงานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 14 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบา Embassy of Cuba Organizing Committee Ambassador His Excellency Pedro Pablo San Jorge Rodríguez and Spouse Madam Niurka Esther de la Mojena I am Millicent Cruz Paredes. I am the Ambassador of the Republic of the Philippines. I would like to express and extend my heartfelt congratulations to Her Majesty Queen Sutida on the occasion of her 47th birth anniversary.